Shalom dan koras bagi kita semuanya, Amang, Inang, dan seluruh Naposebulum HKBP Rawamangun. Di akhir tahun ini, tepatnya pada tanggal 25 November yang lalu, kita dikejutkan oleh sebuah pergumulan besar yang dialami oleh saudara-saudara kita yang ada di Sumatera Utara, Sumatera Barat, dan Aceh, khususnya di wilayah Tapanuli Raya. Bencana alam berupa banjir bandang dan tanah longsor telah terjadi dan membawa penderitaan yang mendalam. Akibat bencana tersebut, banyak korban jiwa dan kerugian materi yang tidak sedikit. Saudara-saudara kita kehilangan harta benda, bahkan ada yang kehilangan anggota keluarga terkasih. Hingga saat ini masih terdapat beberapa daerah yang belum dapat dijangkau karena kondisi yang terisolasi. Saat ini mereka sangat menderita dan membutuhkan kepedulian serta uluran kasih dari kita semuanya. Oleh karena itu, Amang dan Inang, marilah kita bersama-sama meringankan beban dan penderitaan saudara-saudara kita itu yang terdampak bencana banjir bandang dan tanah longsor tersebut, dengan memberikan bantuan berupa sembako, pakaian layak pakai, donasi, dan bentuk lainnya. Dan nanti pada tanggal 7 Desember kita akan mengumpulkan persembahan seperti yang telah diimbau oleh pimpinan kita gereja HKBP. Karena itu sebelum ada kenal itu, gereja kita membuka posko peduli bencana alam yang dikoordinir oleh Dewan Diakonia HKBP Rawamangun yang dibuka setiap jam kerja. Karena itu saudara-saudara, mari kita memberikan yang terbaik mengurangi beban saudara-saudara kita. Ingatlah, firman Tuhan mengingatkan kita dalam Galatia 6 ayat 2. Bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu. Demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Shalom.
Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Selamat hari Minggu madita salutna. Kurian itu hatta kapukka ma parminggota di manogoton. Di minggu Advent padoluhon di manogoton. Martanyang nahohom mahita di bagasan rohata be. Martanyang mahita.
Amen. Tapuji matuhata, marede mahita sia buku ede nomor 30 sia, ayat sada sahat rodi ayat 2. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tor di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Edehon hamuma debata, puji hamuma goarna, paledes hamuma dala di ibana, namar kureta di halongonan, Yahoba do goarna, dalam marulup-ulup mahamu di jolona. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, ajarhon ma Tuhami aturanmu, unang tadikon hami, patonggor ma matanami, asa hutadahami, hatual nami nasian hoi, pargugoi hami, marhite-hite hatam, padau mah sian hami, nasa poda nalipe, saitogion mahami di akadalanmu, asa hutadahami, ho hanguluan nami, manang mangulu, manang mate pehami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anakmi. Amen. Selalu
tangion hamu mapati ni debata di minggu Advent patuluhon sadarion imana nienet sian Roma bidualu ayat 20 alai taboto do saluhutna do manupak tuna denggan di akkana marholong ni roha di debata akkana jinona nasian tahinahian ido sahatna atong rapma ido gogo mahita sian Tuhan debata mangulahon na hobar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patik mi amen. Sianurungani dosaki roa Tuhan Tuhan luon dimudarbi Yesus Tapauduk marohatta tatopoti madosata nagodangi martangiang mahita ale Tuhan debata nabadia jalana bonar parasi jala partaluk miroha jalana basar doho saya marpangulahi maroham midahami dibaheni saya sesama sude dosa nami dang adong nahu pasang ngahok kami dukon asini roham hati goran na pinatupan ni anakmu do nahu pasang sahok kami tujolom dibaheni pasonang jala apuli mahami akana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen.
baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. ICB mangaluhon akana pinilit ni debata do nama mitori, ise do nama dabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do naung mate. Alai dadaholani nang mulak mangolu do jala disiamuni debata do ibana mangodion hita. Asangapon ma di debata na digijang. Amen. Tuhan Yesus marende edeo asih rohona name pardosa ibadah namadomu ado tebata Udah nadi usehon di dolok Golgata. Tangion hamu mahatani debata turpu epistel di minggu Advent patoluhon nanienet sian Markus bidusada mamuka sian ayat sada satro di ayat 8 tajahama marsikat soring di ayat 8 rap mahita macahasa. Pamaritahon ni si Johannes Pardidi omma mulani barita nauli ni Yesus Kristus. Surat kita Usuruh masuaki Majolon bohim Sipature sidalanan Suara ni nama jauh-jauh di halongonan pature hamu madalah di Tuhani pahornop hamu madalah sidalanan nai. Di halongan dosi Josas Madidihon calana jami tahun Padidion hamu bau ni roha Kau pasti saham dosa Jadi ruar masude pangisin di tanah Judea rodi sude halak Yerusalem manopot ibana jala di padidihon donasida di batang air Jordan dung di topoti be dosana. Yang si Johannes ibulu ni uto do ulosna jala hulik kuling do ohosna Arta sahakor dohot situak ni loba do si panganon Oddo jamitana na Roma sian pudikku na gumogo sianau na hurang tamado au pauduk ahu makar hari tali ni sipatuna yait walu rakma hita macahasa aek do hudidio tuhamu aleto di perbadia do didihona tuhamu ido sahatna martua do akana tumangion hatani debata jalan no peopsa. Amen. Dijalani Yesus tano dohotlah tahi holo erohana di pasar namura luhut di banton dinai dung di sesa otang di dosa tai ang hirohamu sudi ta'arohon madongatabe ang idana jodok be arato jolona dongan musudi. Tung nasay do halalas ni rohaki anggo mulak tutuhak kudongani rapta puji matuhat ta Jesusi
Allah tambah musena tu surgoi ha anggiro abu sudi ta arahon madonga tabe gino na jodok be ora to jolok na dongan busudi. Taha tidak koma hapor siau tai songon nahina tidak kon didongata sahapor siau di pordibion rak mahita madok au porsea dide bata jahuba ido ama pargogona suatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siato di parbadia adorang suabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua na mulak mangolu diari patoluhon na manai tu surgo lau hudul di syamun de debata jahuba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu do na mate au porsea di to di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohok dihasesan ni dosa dohok dihatai nama dok mulak mangulu sogok daging ni halak naung mate dohok dihanguluan nasora sudah amen. Titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 14 Desember 2025. Sermon Parhalado. Khobar tu aka kegiatan Natal dohok Tau Baru Selasa 16 Desember 2025 ima sermon na parpudi di tahun 2025 on. Jala mula atama muse sermon 10 Januari 2026 tu aka pelaksanaan tugas pelayanan diinformasikan melalui WA grup Parhalado jala berkoordinasi doho sekretaris kuliah. CD khusus Minggu Sadarion 10 Desember 2025 di Parmingguan pukul 10.30 di Patupado makatidakon hapor siaon manang peneguhan katekisasi CD khusus tu pitu halak naung marsiajar nasa lelengon. Bantuan bencana alam Sumatera. Minggu 7 Desember 2025 nunga di Patupa papungu pilihan khusus laho mengurupi bencana alam di Sumatera. Moliate maditu hatta pungudo 100 juta 85 juta 185 juta 640.000 rupiah. Jalanunga ditransfer tu rekening HKBP ima bantuan tahap sada sian HKBP Rawamangun. Tapatupado muse papunguhon bantuan tu tahap paduahon nani koordinir ni pendeta Tupal Sitio STH dohot ketua Dewan Diakonia Situa Bitner Siagian. Dana natapatupa di tahap paduahonon tapasahat langsung tu akan paling terdampak di daerah Tapanuli Tengah jala adong do surpai tusi. Tu bantuan tahap paduahonon akaruas ni Huriata Boima matransfer tu rekening Huria HKBP Rawamangun ima melalui Bank Mandiri nomor 006 00 sia 2704 5 sia onom manang di pasaha tu kantor sekretariat ni Huriata manang bendahara Huria HKBP Rawamangun. Jadwal perayaan Natal 2025 doho Tau Baru 2026 HKBP Rawamangun
jadwal perayaan Natal doho tau baru boi mata jaha di Harotas Titing. Ibadah sekolah minggu. Ibadah sekolah minggu boi mata jaha di Harotas Titing. Pesta Natal Umum 2025 doho tau baru 2026 Parjolo. Rabu 24 Desember 2025 patupa utama ibadah malam Natal tolu hali ima pukul 10 opat tolu puluh wib marbahasa Batak, pukul 10 pitu wib marbahasa Indonesia, dohot pukul 10 sia tolu puluh wib marbahasa Batak. Paduahon Kamis 25 Desember 2025 Pesta Natal Parjolo di Patupa 5 hali ima pukul 6 wib pukul sia wib berbahasa Batak, pukul 10 tolu wib pukul 10 wib doho pukul 10 sia wib berbahasa Indonesia. Disudo ibadah di Patupa do Ulaun Nabadia. Jumat 26 Desember 2025 ima Pesta Natal Paduahon di Patupa pukul 10 wib berbahasa Batak jala sekaligus di Patupa Padidion Tudak Dana. Rabu 31 Desember 2025 di Patupa do ibadah malam tahun baru tolu hali ima pukul 10 opat tolu puluh wib berbahasa Batak, pukul 10 pitu wib berbahasa Indonesia, jala pukul 10 sia tolu puluh wib berbahasa Batak. Kamis 1 Januari 2026 di Patupa do ibadah tahun baru masuk ke pukul 10 wib berbahasa Batak. Asa merdalan doho tertib jala dengan acara ta sude ruas ni huriat ni himbau asa marpahean nasuman unang memakai perhiasan na berlebihan akka ruas nama boan kendaraan asa boi ma parkir di gedung SMK 26 na niatur petugas satpam. Natal remaja na poso dohot pelajar sidi. Ruas ni huriata di bagasan Lasni Roha remaja na poso dohot pelajar sidi HKBP Rawamangun mengundang sude ruas ni huriata madohoti Pesta Natal di hari Sabtu 20 Desember 2025 pukul 10 wib di HKBP Rawamangun. Rap mahita memuji Tuhatta marhite pujian tortor dohot akka pakobasion asa gabe pasu-pasu dohot Lasni Roha di hita ganup Tuhatta ma nama masu-masu. Perayaan Natal gabungan ama ina dohot lansia. Perayaan Natal gabungan ama ina dohot lansia di Patupa hari Senin tanggal 22 Desember 2025 pukul 10 pitu wib sahat tunaj nasidung maringanan di gereja HKBP Rawamangun. Sude ama ina dohot lansia HKBP Rawamangun asa madohoti pestai. Pilihan tahun 2025. Hobartu pelaksanaan program dohot anggaran tahun 2025 pilihan tahun do gabe sumber pemasukan ni gerejata alani ni sosoi matu sude ruas ni huriata ala nunga masuk hita tu minggu paduahon bulan Desember 2025 asa di pasahat ma pilihan tahun pilihan tahun boy di sahat langsung tu bendahara staf keuangan di kantor sekretaris HKBP Rawamangun manang ditransfer tu rekening kuria jala boy di pasahat melalui Sintua Wikna. Rekapitulasi pilihan tahun 2025 boy madijaha di Harotas Titing program dohot anggaran HKBP Rawamangun boy mardalan dohot dengan ala partisipasi dohot dukungan sian sude ruas ni Kuriata. Ruas Nataba. Minggu sadarion tajalodo gabe ruas Nataba ima sada keluarga Sony Lawrence Manurung Soraya Agustini Alepin Sinaga Rosian HKBP Resort Perumnas 2 Bekasi alamat Jalan Pramuka Jaya Tolu nomor 35 RT 007 RW 14 Utan Kayu Selatan Jakarta Timur Wik Utan Kayu Manis. 2. Keluarga
Oberlin na 70, Magdalena boru butar-butar, Rap doho 2 dan Yanakon Nasida, Rosian HKBP Resort Sutoyo Jakarta Timur. Alamat Jalan Paus dalam nomor 40 Pulau Gadung Jakarta Timur, Wik Ramangun opat. Tuhat taman nama masu-masu nasida gawe ruas nadenggan di tonga-tonga ni Huriata tarlumobi di jolo ni tuhatta. Pilihan dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas titing naung pinarade ni Huriata di pasu-pasu de Batama aka barita masa doho ulaon aka sipatu pauta bahen sangap di guarna songonima titing di Huriata minggu sadarion.
muti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Purian itu hata namarpungu di bagasan tikion ito nga ni bagas ni gereja songoni ruas ni huriata na mengikuti live streaming manang di dia pehita amang dohot inang barita nauli na sahat tuhita nagabejamita di minggu Advent na patuluhon di bagasan sadarion nenek do sian buku panurang Mika bidu pitu mamuka sian ayat pitu sahat rodi ayat 10 tolu songonomma didok disi takasma tapai ihut alai angguau manatap tu Jehovah do jala dihalunguton rohaku do debatani hatuauku sai tangihonon ni debataku doau unako marlas ni roha ale musuku midaau ai tinggang peau sai hehe doau muse ai hudul peau nuaing di bagasan haholomon Jehovah do panodang diau usungok kudo rimas ni Jehovah ay dopak ibana duau mardosa paima di badahon ibana badaku jala maruli uhum au di baen sai tubuon na duau sogo tu hati uron idaok kudo hati goranna alai idao ni musuku mai sogot jadi hukupan ni haurahon bohina ibana nang madok au di dia do Jehovah di batam marsobu-sobu ma mataku marnida nasida dung hona lutak songon gabbo di alaman nungaro ari parpaulion di parikmu ari parholangan ni patik doi ari haroroan ni halak doi tumopot hosian asur dohosian akahuta ni misir jalasian misir sahat rodi batangaik jalasian laut tu laut jalasian tor tu tor alai gabe halongangan matanoi ala ni pangisina binahen ni parbue ni pabahenan nasida ido sahat ni turpukta kurian itu hatta namarpungu di bagasan tikion molo disukur ratu hita amang dohot inang hea doho marukil di bagasan ngulum pasti kita semua akan mengatakan ya manang disukun tuhita hea doho mengadopi si taonon juga kita akan mengatakan ya bahkan sekarang saya sedang menderita manang disukun tuhita amang dohot inang hea doho mengadupi hasusaan di bagasan ngulum alusat tadora amang dohot inang hea lapatanna amang dohot inang hidup ini penuh dengan penderitaan hidup ini penuh dengan kesusahan, hidup ini penuh dengan parukilon dohot akka sitaonon. Patut do HP didok di buku detai 520
pertangisan do HP anggo hasianganon holso arsak sahit pe saimanosak do totong ikon sungguh pahamatean tu sudena jolmai ai sudedo namanean alani uhum ala dosai alani dosa menderita marsikor marsitaonon jolmai jala idora amang doho inang molotaingot dung mardosa si Adam doho si Hawa ima naso uduk nasida mangulahon patik ni debata aturan ni debata hata ni debata pitor di palau do nasida sian taman edeni jala pitor susah dong ngolu nasida dung sirang parsauran nasida dohot debata marhite dosa dapat uhuman do nasida dakola siadam nahona uhum buru-burui songoni nang uluki idok tu siadam ikon hir hodokmu laho mangalului si panganonmu dido tu buru-burui ikon hacitako manubuhon ianakonmu jala didok tu uloki marhite butuh hammaho macir asalos ido amang dohot inang sahat rodi sadarion hir dohodok ni jolmai mangalului si panganonna alai dang sabar jolmai mangula ulaonna laho mangalului si panganonna alai diula do marhite na menghalalkan segala cara mangototoi manakku mabuat naso bagian na manang korupsi dungi tertakuk mah dungi dihurung mah susah manguluna dakolang nguluna na susah dohot do keluarga na susah jala dohot do yanakon na mangai coba mengadu nasib ninna teh marhite na marcuci atau mungkin iseng-iseng apalagi senario namang do inang dengan maraknya judi online habis sudah hepeng na ay sodok kalak mamora lani judi ati amang adong do halak mamora lani juji down alai merpogus do bahkan boy terjual jabuna alani judi susah nguluna susah keluargana susah nang sengoni ianakonna alani dosa taida ma di bagasan partikiano namang do inang ketidakadilan terjadi di mana-mana sesama jolma menindas dengan na jolma bahkan taida sunari amang do inang hukum tidak dijalankan dengan benar dang tarida behasit tongani dang tarida ketidakadilani alama biar jolmai mangulahon hasit tongan terjadi penindasan
Yang benar jadi salah, yang salah jadi benar. Dengan mementingkan diri sendiri tanpa memikirkan orang lain. Songoni mataida amang doh inang hamokuson ni jolma pe mangai tudongan na asik. Daido na masa dia kadongata na terjadi banjir bandang, tanah longsor, na adong di Tapanuli Raya, Tapanuli Tengah, Tapanuli Selatan, di Medan, di Aceh, di Padang, Tapanuli Utara. Songon taida barita di media sosial, bahkan mungkin adong do keluarga di siat emang do inang, adong di situ langta, adong amang buruta, adong opung tadi si alania mengeksploitasi alam, alani hamukuson ni colmai. Asa songonido amang inang namasa di tonga-tonga ni bangsa Israel dohlo hala Juda. Secara politik mereka mendapat ancaman dari bangsa Asyur. Diancam do nasida. Jala secara moral pe nasida juga saling hidup menindas satu dengan yang lain. Yang kaya menindas yang miskin. Songonia kapanggonggomi korupsi hanya untuk memikirkan dirinya sendiri. Songonia kapanurirang pergagap, mereka berbicara hanya karena uang. Nunga belum lampangalaho ni jalmai yang hanya memikirkan diri sendiri, mengesampingkan kebenaran dan keadilan. Marhite nama jalo sisip lahomadabu uhum. Alanido amang dohot inang, tungo lusi songonido, ima panurirang mika mangula. Disuruh debata ibana, pasahaton hatani debata, jala marhite hatani debata. Dipakulingi jala dijauh debata nasida. Nang tuhita di bagasan tikion, dipakulingi jala dijauh hatani debata dohita, amang dohot inang. Ditongan ni ragam ni hagulapon dohot halum lamon na atadopi di bagasan ngulutta. Alani do buhado hita lahu mangadopi. Molotopi ini minggu tenaking mengajak kita makalunguton debata hatuau niakana porsea, berharap kepada Allah yang menyelamatkan. Ditugihon do hita amang do inang disudiak kana masai di bagasan halum lamom ni, di bagasan penderitaan ni, di bagasan sitaono ni, di bagasan akahasusaan na taadopi na parjolo di paingot do hita asa makirim tu debata. Ido-dido diet pitu naking alay yang goau manatap tu Jehovah do. Jala dihalungut rohaku do debata ni hatu auku. Say tangihonon ni debataku doa. Alayang guau manatap dihalungut rohaku. Adong pakirimon di simika. Bahkan di siamang doh inang molo didong alayang guau manatap tu Jehovah. Neng madok menekankan biarpun semua orang kehilangan pengharapan,
biarpun semua orang sudah putus asa, alai anggoau. Alai anggoau nina. Manatap ujahubado jala di halunguton rohakudo debatani hatuauku. Dia selalu berharap kepada Tuhan. Ditatap jala di halunguton ibanado debata. Alanido amang dohot inang di bagasan partikianon kita juga sedang berharap. Kita juga sedang menanti-nantikan sesuatu makirim hita di bagasan tikion. Ragam do penantiata. Ragam do pakirimota amang dohot inang. Adong do mungkin makirim ibana di hamamalum ni parsahiton. Adong do na makirim ibana mungkin kehadiran anak-anak di tengah-tengah keluarga yang belum mendapatkan anak. Goncangan doi kan antara suami dan istri dan juga keluarga. Adong do mungkin sedang menantikan pekerjaan buat anak-anak kita yang sudah ujian di bangku sekolah sedang menantikan nilai ujiannya. Adong do mungkin amang dohot inang songontang yang munai akayanak komunai menantikan pasangan hidup. Alanido amang dohot inang dihita yang sudah ya nang leleng hita rupani menunggu lama dan juga sudah lama bertahan. Tui sedohita makirim. Kepada siapa kita berharap? Dunia menawarkan banyak pengharapan palsu. Ya. Apakah kita berpengharapan kepada uang? Kalau saya kaya, pasti hidup saya akan bahagia. Atau mungkin berharap kepada jabatan. Kalau saya punya jabatan, saya akan dihormati. Atau mungkin amang inang berharap kepada manusia. Kalau saya punya koneksi yang kuat, pasti saya akan aman. Alai dipaingo do hita amang do inang. Semua itu bisa hilang dalam sekejap. Tidak hamu mana masa ikan? Ya, bencana ikan amang dang hitungan menit, hitungan detik do. Hitungan detik. Semua bisa hilang sekejap. Uang bisa lenyap, jabatan bisa turun, manusia bisa mengecewakan kita. Tetapi Tuhan setia akan janjinya. Tapi Tuhan tetap, yaitu tidak pernah berubah bagi orang yang senantiasa berharap kepadanya. Tuhan tidak pernah mengecewakan siapapun bagi orang yang berharap kepadanya. Dakya terhirim, nina do di Roma 5 kan? Dakya terhirim jolma natotong makirim di Tuhane. Dan pengharapan itu tidak tergantung kepada situasi. Molo suksesau dengan ulauku dapat tu akan aku hirim, tetapau berharap kepada Tuhan. Alai molo susah doau tadi konokku doi bana atau sebaliknya. Tapi pengharapan kita kepada Tuhan tidak ditentukan oleh situasi, tapi dasarnya adalah karena Tuhan kita tidak pernah berubah akan janji setianya. Asatu sido hita ditugihon amang dohot inang. Kita hanya berharap kepada Tuhan, jangan berharap kepada manusia.
Jalan apa duahon naing dohonon ni hata ni debata tu hita. Dakea ditadikon Tuhani hita. Didok naking det ualui dohon ait siay unak komarlas ni roha alemu suku midau. Ay tinggang piau say hehe dua muse. Ay hudul piau nuaing di bagasan haholomon Jahobado panodang dia. Luar biasa pengenalan, pengharapan ima panurirang Mika di debatana ni haporsyonnya. Dan itu bukan hanya pengharapan kosong. Dan itu bukan hanya pengharapan yang pasif. Tadok rupani batole mak songononi pemarsi taonon bani paima mak pangurupion itu hani dahau. Tapi pengharapannya adalah pengharapan yang aktif. Marhite haporsionna adido ibana do naking. Ala yang goau manatap tu Jahubado jala dihalunguton rohaku do debata ni hatuauku. Sai tangihonon ni debataku doau. Dia percaya Tuhan akan mendengarnya. Bahkan di dok naking tu akamu sunai unak komerlas ni roha. Ay tinggang peau paheon ni debata doa. Ay hudul peau yang di bagasan holom jauh wado panudangi diau. Sotong macam-macam ho. Kekuatanku adalah Tuhan. Tuhan tidak pernah meninggalkanku. Ido neng dohonon na amang dohot inang. Asa di bagasan di ido naking dihilala ibana do dirajumi ibana do naso ditadikon debata ibana. Jala di bagasan di ido diaku ibana muse ima dosana dia dupan ni debata dia sia di hidup usungoku do rimas ni Jahuba aido pak ibana doa mardosa paima di badahon ibana badaku jala maruli mau dibahen saya tu bon na dua usogo tu hati uron idauku do hati koranna. Tentu kita mang do inang berulang kali jatuh dalam dosa. Alai berulang kali do dipahehe Tuhani kita. Kita diangkat dari dosa kita. Nang pe mungkin di bagasan konsekuensi terhadap dosa yang kita lakukan songon natadok naking penderitaan sitaonon hamaolon parsahiton tak adupi. Tapi bukan berarti Tuhan meninggalkan kita. Sotung tado amang do inang dia do ditadi konhodo Tuhanau persoalan demi persoalan. Wadupi dang diidaho, dang dibegi, dang ditangyoko, dang dialusiho, ditadi koko doau. Dang. Tapi semuanya itu adalah untuk memproses kita. Semakin menguatkan iman kita di dalam Tuhan. Bahkan sudah kena masai laho ima mengajar kita amang do inang supaya kita semakin dekat dan kembali kepada Tuhan. Asa mula kita tu debata. Sudah kena masa di bagasan geluta peristiwa demi peristiwa neng rajumat tadoi songon na nidok ni simika di son usungoku do rimas ni Jahubai edo pa ibana dua mardusa nang pehui lala si taonokon ala ni dosaku alai ikon aku honokku deh dengan jujur di hadapan Tuhan. Pengakuan yang jujur amang do inang jalaud dora naing dohononna pengakuan kita secara pribadi kepada Tuhan. Molotungpe masa akasi taonon unang tadok ayala pamarita do ala tetanggaku do atau mungkin suami menyalahkan istri alani hodoi inna suami itu istri madok alani hodoi itu juga akibat dosa mang do inang. Jangan kita hidup di sana ay pesi bali-baliad do si Adam doho si Hawa buasa pangono muina
boru-borui do mga lehon. Dungi disukun buasa lehonomu ulokido na marsuruaw. Marsipabalik-balian, padahal Tuhan menuntut kejujuran pengakuan kita akan dosa-dosa kita di hadapan Tuhan. Jala odora amang dohot inang dipangido tuhita di bagasan minggu Advenon ala na patuluhon di do disi ima hasonangan ni aka na makirim tu Jahoba. Makalunguton debata hatuaun ni aka na porsea. Orang yang selalu berharap kepada Tuhan halak na totong makalunguton debata. Tabo to teh makalunguton akan anak muda ya selalu merindukan Tuhan di dalam hidupnya. Makalunguton berharap ya dia akan macalo lasni roha hasonangan alaniaha keadaannya dipulihkan. Jala oddo di adpen na patuluhono namang do inang makirim dohita di haroroni Yesus Kristus membawa keselamatan bagi dunia yang terluka saat ini. Bagi dunia yang terluka, budang nayak ka dongatay na menderita, budang nay dongatay ka marsitaonon. Jala mo liate mata do amang inang, boy hita marminggu di sonate, boy merayakan Natal. Nasida jangankan marminggu, mangape marsigulut nasida, asa dapotan. Ya, alanido amang dohot inang, Tuhan akan hadir memulihkan keadaan mereka. Tuhan akan hadir memulihkan keadaan dunia yang sedang terluka pada saat ini. Marhite isemai, marhite kehadiran kita, topangan doa kita, sentuhan kita, bantuan kita mangdo ina. Jalaido nang tapasaha tate, ima secara menyeluruh HKBP ima patupahon barpilian baitu pakta tunasida, bahkan tidak berhenti di sana. Songon warta Jumat kita tadi merdala depe amang do inang ya, dengan keterbukaan hati kita, dengan rasa syukur kita boleh menopang mereka yang dalam penderitaan. Bahkan Yesus Kristus akan datang kembali, bukan hanya memulihkan keadaan kita secara jasmani, alai lebih siani memulihkan ima partodiota ya, nadi bagasan hagaliun alani dosai alanido penantian kita bukan pasif, alai di bagasan penuh iman dan kepercayaan bahwa Allah setia akan janjinya ya, walaupun keadaan belum baik ya, dan keadaan kita tidak baik-baik saja, tapi dia akan datang ya, dia pasti akan datang. Asa di bagasan di ido amang dohot inang di sido pakirimot tanakanin rodo ibana musetu tonga-tonga ni portibion mangalehon las niroha na manotongi ya, hanguluan sukacita yang luar biasa melebihi sukacita yang ada di dunia ini. Alanido nakanin marhite pakirimot taido ya, disido hita margugu, disido kekuatatta, disido kesabaratta, disido lasnirohatta, bahwa Tuhan akan memulihkan dan menyediakan tempat bagi orang yang percaya kepadanya, kehidupan yang kekal. Dan sedia si tahunon minang martibakon hasangapon sugut. Dan sedia si taunot tadi portibion martibakon sukacita lasni roha nang pinaradi ni Yesus Kristus diaka na porsea di ibana. Alani may mamahita maranata Romaho Tuhan. Amin martangi yang mahita. Tuhan Jehovah di bata amanami na marhabangsa di banogicang muliate madipasat rohanami tuho ipakulingi hohani marhiti hatam nang marsaring ritong-atonga nami di minggu Advent na patuluhon di som ima lahu patuguhon pakirimon duhot haporsyon nami iragam niyak kanamasa di bagasan ngulu nami
dohot halum lamon nahui dahami kuilala hami diaka pangalahoni portibion alai di bagasan ni ida tutu Tuhan dilehoko hatam Tuhami podo memulihkan keadaan nami na terpuruk yang terjatuh sekalipun di bawah ima paling titik yang paling bawah alai bisidoho mengelurkan tanganmu menopang kami memulihkan keadaan nami Tuhan bahkan dangholan keadaan secara perdagingon lebih siani Tuhan todi nami nama gupu alania kasih taonon alani dosai di tonga-tonga ni portibion nunga di paluaho marhite-hite hamamate ni Yesus Kristus namate di hau pinar silangi cela roho mo se Tuhan ima paradihon inganan hanguluan saliling nililing na biakan na porsea diho usido dito gihoko hami Tuhan asa unang lalap hami fokus hami tua kasih taonon penderitaan na huadupi hami di tonga-tonga ni ngulu nami di portibion alay manatap mahami tuhanguluan saliling ni liling nai alanido Tuhan Homa na mengurupi sudah karuas ni huriam na di bagasan parukilon di bagasan sitaonon di bagasan parsahiton asulungan hutaheayan bukit situmorang nyonya sianturi borsiahaan nyonya situa HR simangunsong borsiahaan parulian rumah horbo nyonya sinaga duma boru huta galung nyonya siburian boru huta barat nyonya hutapea boru sinurat situa BP Siregar nyonya sinaga boru simbolon Rumintang boru huta sewit, Matthew Manurung, Las Maria boru Pancaitan, Nyonya Tobing boru Manik, Sorta Pangihutan si Hotang, Nyonya Sondang Sinambela boru Tobing, Situa Evangelis Nyonya T Pasaribu boru Sianipar, TP Simacuntak, Nyonya si Hombing boru Sigalingging, Nyonya Siregar boru Papahan, Otman O Pangaribuan, Binsar si Haloho, Situa Ramen si Marmata, Nyonya Sinaga boru Situmorang, Nyonya Situa El Asimbolon boru Pancaitan, Nyonya Tambunan berhuta gaul, KN si Hombing, Nyonya Silalahi boru Samosir, Erni Deborah, Nyonya Sarli boru Samosir, Pantun Huta Barat, Robin Naik Pasaribu, Saud Silalahi, Malocong Pangaribuan, Nyonya Baster Manurung boru Aruan, Nyonya JM Siahaan M boru Pardede, Situa SP Huta Suit, Doho Sudi Akka ruas ni huriam, Naso Targuari Habi Sada-sada, na dirawat di rumah sakit di tonga di bagas nasidabi argugui la totong pahot pakirimon nasida Tuhan makirim tuho nang pigali pamatang nasida la parsahitoni alay yang go todina dang gali alani parsahiton nasidai Tuhan di batama nami nang hami na pumudison pasu-pasu mahami cala urupi hami di ragam nyaka namasa di bagasan ngulu nami karlumubi paluas masudi akka na porsia diho ala Kristen na adong di portibion lahu mamistahon ari hatutubon ni anak mo Yesus Kristus tu minggu na nengro pada wakatahitay ni parcahat jala na manggugay imalas ni rohan nami Tuhan muliati madiho tarpuji maguarmu ala niya sido denggan di basam mga sahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Puji Tuhan tamarhite namarede sian bukede 356 ayat sada dot ayat namangihut laus tapasahat mapiliata. Oh
Kay dehon na itolu jongjong mahita. Ingat maale Tuhanku, maka dengan dibasa nang dia binasaanku. Tuhut asini roha punang ingat dosaki nahu bahen di posoku. Saya si merohami malah lepas di rohamu. Katangyakon mapiliata. Ale di bata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan. Dohot na sa ulibasa na muli utus. Upasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo megabe uap na husus di jelum. Pasu-pasu mejala ramoti. Asa huparhasea kami pilihanon. Pati buluhan na rajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileon me anira di pamataku. Osado gogoke rode saluhut mataku. Upasahan etoho Alia manami na di banua gicang. Say penerbadia magwarmu. Say Roma haraconmu. Sesaut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Ayon dona puna arajau dohut agung tao rodi hasangapun salileng di lelena. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asi marohana midaho. Idokpakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaur honma damena tutodim. Amin. Amin. Amin.
itu